Kekan mati, apor ni pen kekan labangso anong-e ke malomso pensi piponpo, sitame isi kepachini kangtung apuson helo, labangso along ma masi ke-undun ma pu labangso anong-e ne than pajirmi kangtunglo. Komatlo kelong kechengsi kechini ma nangtum. Do-e atoi ni kekan he. Chini lang medi. Lasi kethom angdeng kelongpon abangke Methang apining sumpot, kachinghon ke bang apining sumpot le kelang si kali. Lasi methang aporong petang bang alun atan, kachinghon ke bang aphan le kelang si kali. Lasi mai sumar, itum le chinghon ke pute, bang chinghon ta por. Lason dak si ilitum anuttin Karbi sitame ning aklong doksap pen methang alam ke pachanji aphan itum le bor nangji. Lapen la non thek kiri thek sel atum matha pangching nangji. Ilitum akhei jongsi methang alam jongsi ave pulo tangte lake isi mir arong le sitame apu si ave pulo tangte lake udun, gulab amir ma kopi amir ni de. Tangte methang Karbi akhei sitame methang apindeng sumpot si ave pulote udun jongjong te hai pu angthek te. Apotsi non ilitum non ove kimi atum KCS asal sitame kejapon. Council atum, council team, so alam atum kejapon. Non KCS along, Tarang so sitame kachingthur theklong neli. Ladak infrastructure development theklong lo. Lapen Kotengpi ahem, ilitum isi a-museum lo, British Museum lo nangpimang ko. Lasi non kachingthur along theklong bomlo. Lasi kevangji arni sitame ilitum anuttin Karbi sitame itum angbong pen, ili pin pen, kelang sila pin pen, ning isi pen kedam rak si aphan, lapu Karbi Anglong, Karbi akhei aphan, kita ning thur si aphan. Methang alam ke ang si aphan, kita boleh. Lapen dak neli dak Borbil aso Howraghat along aso Bujor itu nangchetong lo, ning aklong pen choro lo, ning sampik lo. Lapen lason la-an ning samjin pen, la-an akeme pen neliphan nangkarcho apot, nangkarcho neli. Thang piji ba thang kaprek ji tu neli jakong ave. Alangtum akanghon kajinso pen ajoine si non neliphan lason ke nangpilo. Lake neliphan nangpi kalilo, Karbi akhei aphan si pilo. Lasi ilitum non kevang, non ke bok ilitum Bharat Sorkar, Assam Sorkar, Karbi Anglong, akhei aphan kejai dun, ruling government, Thank you, sir. Sir, sir, hola. ধন্যবাদ। Kardom জনাইছোঁ। মই আজি আমাৰ মাননীয় EM sir, ছাৰে